Mirelgi mingsiali tupsinelo sige maikaidegi. Mayamu bigas NBS na ikong noona taram nokseri. Mayangi mafamdo kudol tamsena bagidamakta. Nga sisu wakal na mapungka na sagasado ni Izaba. Full horror story makakpodo na lakseri. Wari asigi mamingdi. ASIBI KEINYA. Wari asi hingliba amadi laikhidraba kanaga sumari linajadi. Pumnamak ASIBI mahakna. wakal na sagassaduna mayam awapot habada tabi na bagidamak samjarakpan. Wari asida soyki lankiba kaya yauraklabasu ngakpinaba noloksay. Mayangi mafamda sinazari. ASIBI KEINYA punna taminarasi. Ningthaw lulik ngambana paan mamatamni. Laybakto ing nasikna tanglu laytana marasi na pali. Lintoy masak matawag sangkon bini. Samlang na ningdu yay bini. Layraba mapamama na yok labasu masagi karisu watanabokot na birami. Lintoy mahaksu mapamama anina magi hot na biriba mayamdo kang nasatsay. Aduna nong mata adu layu ada saningi haidana ningay tawdi. Liklay tembi toyno makoy ahumse lintoy gi luna dinazaba matasing. Lintoy na ima pido turyal da itasinga sururage makoy sing sungay haklayrabadi laklaganiye kudeng da haplaga adum tamlamlo. Ima na satoy ba kay tiyaldo sa pirudo tenglaniye. Mama tampana isa thoy yaradranya ima adum suram lagese matam sungaliye kay tiyal setpado ngay haklayraganiya setpa sumyan anani nurayado sunga khara purakini yonaba adu ngaiba oinane ima adum subiram lage ima ay tawrage ba ima di ngasay ayuktagi ensang mayamdo amuk hek amuk mapun-punsin tawbadanya waram laniba aduna niya ngayak pot habiruro ini nuray ngaiba oina asi kadayno pido ay ngonda pibiraklo ay mayom oina yom silagi turel da pubadanya lambi lamkhang da su tahawdana ba hoy hoy pare pare ado napagi phaijom angawado hayeng awang laykayda luhongba ama setkani haybani phajana ngawnaba surauko hoy ima pingawbi thaklaga surake mikuk kharagi matung linthoi gi mata ahum madu sulaklang makhoi mari mata sanabada liklai hoi gi imungna inung nungaiba heli liklai gi mapado sana gunungi phamnaibani aduna makhoi mari mata sanabada mana khara wangang kamjau tawi mabuk khara tungali adubu nungsina loinaba mata oibana makhoi ataisu karisu lumna loksinde makhoi mari nok noktana phi suba turel tamna ya langlaga laklami turel yauraduna phi singdo suba haunari liklai gi phido yamna yami sana konungi phamnaiba ki machani apama mafi khandana leibini aduna amuk suba sidadi sangpai muksui asum na makhoi mata marido phi suba loiraga mayumda halakpagi lambida thembina ita hauren numidang wairam amuk ising sopa laksi adugane singju bora kili sanado khara saraksi ko liklaina tap ok laga thembi gi wado hoy ita sel aina loina puthokani thoinuna midi sel paiba kaise nungai jarinida hoy aikhoi gi ita liklai leiringaida kaigi wajaruni haibagene mayum pan khabadi nipa mayum gi oikhadawni aduna laisaringai sidanya khara yamna sahaurasi thembina hoy aduni thembi yamadi thoinusi mingondagi khara khetokpa haiba mini liklaibo thagat laga adum sathok thakpasi makhoi ani gi hainabini makhoi na ngasaidigi ngangliba wado linthoi kariso haide adum tumin magi sapham thokudo sali maduda thoinuna ita linthoi walan ga mata ngangde kaidoragine khara ngangudana linthoi wa thaithok ita yumsu yaudore noi me yamna ngangnaribado tarini ado
horen among ising sokpa sattoinina aduda amuk nganglaga loire kaino asumna haina dana ngangna dana lapana yum yongnarakli makhoi mayumda sangnakri linthoi phi singdo polang khokta phawlok lamlaga imungda senglaklaga ayuki sakto sathokli hairaga ngaiak pothagi khanduna phamung hipthajai ngaihaki matungda mapabungi laurang suba sathibadugi sak thinba amuk satluraga mahaki sinpham phisa golda kakhatlaga amuk phisa ba hawi matamna sathi yausilakli numidang oiramgi ising sokpa satnaba pungjado ngairi mata singbu lakpa uri mata ahumna thongalda mahakpu thoklakpra haidani yenglibadu taha pun paidana senthorei asumna makhoi mata marido dorel tamna amuk lakpado potpham phambi sing adugi manakta changsile hairaga liklaina ibo kai leige araiba makhai loina maksage wado tabada potpham phambi tathotna isu sa yamna leine singju bora kelisana loina leine o abo loina sunaba khara pibira o horene pukse pendragana amuk hapiyu hoi pirake ngaihak ngayu ko sanaba pirak pangaina wari haurei thembina liklai noi pabungna nya nangi afaba mayama lai hairibado ningthaugi masani paibongo mairangamba oiraba satlo wadu tabada liklai nokfet tawraga mali aikhoi pabana yumde hek halakpaga machaibongo mairangambagi wari ngaktani liribasi thoyuna marak fathatlaga is yadeko nupise midi machaibongo mairangambagi pusi khongloi oikhidawreko hoida nangna oidana kanana oinige nasak haire phajai naral haira mayam lai aikhoi su saukthoksadoine itana sana kunungda machaibongogi loinabi oirabadi aikhoi su marakta sana kunungda koirakpa mayaidana yam ngai ngamdraba maongda as ita nangi luhongbase matam kuitharagum sina noi pabungda khara hayuba hayengmak hekta honganingi me liklaina kaino me aidi ikai jaiba pabung hoina lepako matamdo aduda sum hongdoineba ngai ngamdaba tawronu adum nongma natraga nongmadine hongdau lairabani me thembina ita aduni nangdi naraibak yamna phaiko aikhoidi lairaba masa oibana sana konungdagadi leiba phangaroiko asumna sanariba warido linthoi mahakti adum taba khaktani matangduda abokta thotna sananaba mayamado polang khara paktak tawba magi mathakta la phachana tharaga masi haptuna purakli hairaga se noigi sananabado sida leire se haiduna pirai sananabana mamangda thamlaklabada wari toklaga sanabada mai onsilai thoinuna singju se totnaba ai khutse amukta phachana hamthokhige hairaga makhut hamlaga totli hairaga makhoi marido saba hauri saba yaba sare hairaga liklaina taret chenja puthokraga piramli madudagi makhoi turel adomda amuk laklam khara setlaga turel yauraduna mathang isingdo soknari linthoi magi pundo ising pik thana soklaga makok thakta haplaga puri mata ahum madudi sel khara paiba oibana matamgi sanabi sanabul puri masak matau phajabi sel paibi liklai sanabuldo langtrik hek langna phajai asum makhoina lakli baduga mayokna na lakli tamba pakhang khara pairi makuttana sagogi supli nanthok lagana senkhini matagum asumna makhoina lakli baduga mayokna na lakli tamba pakhang khara pairi makut aduna sagogi suplido nanthok laga senkhini matagumna
Mairang amba piba amadi hentoiba makoi ahomni sagol thawada sagol singdo waragani haidana makoi amuk makhongna satlaga sagol singado ngaihak pothahalibani laisaningol marido ubada hentoibana isal sing amukta lepiu wa makhaktang haijageba masil yangbi thenbina ibong kari haibigadabano ibong singbo 나코이기 싱도 가직다 탁사오기 야가드라 이설싱 허이 야니의 이붕 토이누나 시로 따오라 이 릭라이다 이다 마야이 탕바 땀바 오이바세 닝타오비 마자가 만들어 삭팜시니 비밤시니 이행바다 밑가 삑 탈렘니 릭라이 이까이럽 이행이 마다나 하이리바 땀바 오이바 망원다 우레 마수 니바두기 뽕닝 수맛바 남바 삭담도 예행나 강아우디 마이통다 녹페 따오기 아두부 담바 오이리바 박항마 학나디 릭라히 망원다 미치나 파우 예행로디 ngasaidi 예행리 밑팜 홍다 린토이다 헨토이바나 야면 누가이자레 이설싱 아이코이샤 사나고농다기 아숨고이바 톡락바니 Borak ising suloy kibana turel may kay panglakpan. Aduda laibag pa ba haydoira isal singa tengna ba siya. Ngang nariba mayamdo lintoy di adum sap lip lagalay. Kanada su yeng ludi magi yeng pamtok pa laymay de luktan yeng li. Sana ko nung dagi haybaduda mata ahong madudi mami managa chak yung kri. Makhatara i hentoy bana. Isal sing. 마야이 탕바 아이기 마룹시나 마자이봉오 마이랑암바니 아마시나 비바 아이기 밍나 헨토이바 이살 싱기 꼬로이 밍렌 싱디 강자바 야가드라 토이누 하라호라우 야에야이 이봉싱 마자이봉오니 강자호드레 와라우 비로이 타우갈론 강데 칸비가노 아이기나 토이누 까우세이 마기나 릭라이 마기나 템비 아두가 마다이 탕비 이따 시기 밍나 린토이 린토이기 꼴로이 밍렌 따바다 마자이봉오 마이랑암바 마이통다 녹미 다우시 헨토이바나 이설싱 아두디 이싱 카라 하이타비락로 나봉의 거의 콧 아니네 야라가 탁시라기 토이노네 릭라이도 온실라가 이따 난나 마자이봉오기 이싱도 카라 하이타비로 릭라이 녹펫 마기 사나볼도 당타자이 아두부 마자이봉오 마이랑암바나 야라니 아이디 사나볼기 이싱 탁닝디 분기 이싱 오이나 탁닝이 아두나 분부비 이슬린 토이드기 오이나 탁샤라기 하이럽 리와도 따바다 린토이도 마자이봉오 마이랑암바다 팟옌 칼락바다 마자이봉오가 밑자네 하나 망원데 예행두나 라이람바두다 이까이라두나 마마이 맞자도 앙상앙실락보금나 방방 사갈락리 마자이봉오 마이랑암바 린토이기 마낙 낭나상실라가 마망데 lep리 하이라가 마콧 아니 야리 이싱 하이타비락로 하이바기 마다금나 다우리바 마옹도 우바다 릭라이기 타모이디 프록프록 삭리 헨토이바가 비바가수 템비가 토이노가기 마망다 상실레 하이라가 이싱 하이타락pa ngaikri 우파이 레이테 린토이 마콕다기 분도 당타라가 마자이봉오 마이랑암바기 마콧다 tapna ingna haitajarai laija isingna yanung yaurakpada khaurang lambat hamoyedo ing thokhiba khangodi thakli hauna majaibongo mairangambado linthoi pungi aruba isingdo shauningba maithong yengli liglaido linthoi amadi majaibongo mairangambagi mataudo linthoi di mamai masado sungang silakpana sini angang bogom nangang silakli tapna yaradra majaibongo haidna linthoi na hanglakpada majaibongo mairangambado wakhallamada lairambado wakallama khanglaklai khumai yaraganisan haidna thoinu hoisu isingdo haiba loiraduna amuk makhwangda yepchinkri sanabuldo liglai ikaibana fajaba mai thongdo puba ngamdri mathamoi maro loli
Linthoi haibi laira judat nabi sigi. Pungi isingse kayam thanging bajano. Aibu atamnan ikaiba piriba haibadura. Asum na makhoi ising thakpa loiraduna pibana. Phare isal sing. Aikhoi shu shanha kunungda hankhagi. Matungda lambi lamkhangda thengnabada kaungasiko. Maja ibungo mairangambadi Linthoidagi mitfam hongdri. Nongmi adum yengli. Linthoidi mamai masado hut laidana khangli. Maja ibungo mairangambana Linthoida hairi. Isa Linthoi aikhoi amuk hankhagi. Hayengse ising sokpa lakadoribra. Aikhoi hayengsu poithorki mafam sida thengasi. Linthoi ika maja ibungona wa hanglaklabanina khumdrabadi hauna lonchat khangbe haikhini khalladuna khumai. Hoi maja ibungo aikhoi nungtigi ising sokpa chatli. Turialdagi aduna laksagani ye. Maja ibungo mairangamba arauna. Adudi hayeng amuk mafam sida thengrasi. Hairamlaga aday kanadasu hanna fawa yengda mafamdudagi setpa haunaba tawkri. Piba amadi henthoiba ingangang yengnai maramdi makhoigi marup maja ibungo mairangambase ngasi phauba ningol oibi kanagasu mai onsinaraga wari sanakhiba laitribani. Makhoisu tumina hainaribani masibu nupi tangkhai nupa tangkhai oiraba zalaidana. Maja ibungo mairangamba setpa haukrabada anidusu inakri. Satle hairamlagadu maksetkri. Liklaidi sakpana. Masado manil karakpagumna tawri. Thoinu amadi thembidi liklaidi yengduna lairi. Liklai fet tawraga mang tharaga matomda parap setpa haukri. Anidusu Linthoi lao hai hairaga liklai matung inanaba honai. Linthoi karisu ahenba khansiludi. Maja ibungoda adubu mata liklai na ngasai maja ibungo mairangambaga lohongbagi wari likhibado madugi mata na mangonda sauningamgani haibadi mahaksu sak sariba miyoibani na khang. Adubu magi maraldi laitabani na aina lantraga loire khali. Amuksu maja ibungo mairangambana liklai da oinaduna kalaknaba laknari oirini haidana. Masu khongthang yangna thanglaga mata singi matung inakri. Liklai di manaton gado fi kamlaga do maksat khibani. Ashom lakpana mayum yaushilakpada. Linthoi mahak sanghauragi hairaga leihorami. Linthoi sanghaubaga liklai asawa fudokpa horai. Aina maja ibungoga aiga lohongani haibado. Mana kari oina khanbagino. Isingdo mangodagi pithaklibado. Maja ibungona hairaklabasu aingondagi thakpiu haiba haidra haibanida. Magido tawgi yang tawba mali. Thoinuna ita adugi oiramoiba. Linthoidi karisu khalamoiba. Maja ibungogi yathang hiktokpa ngamdabagi oiramni haibani. Yamna lana lawganusi. Thembisu yauksilai. Aduni ita nanga lohongdo adum lairabadubu. Ita Linthoidagi ita na phajabasu heli. Shell paibasu yam heli. Ening thawna pamasune ita ni hena mamaw oiba pamgani. Aduga maja ibungona ne nangonda sum laknageduna khanbagi oirinida. Liklai mata anina themjenbirabada mapukning khara phatharaga hairei. Ita aisu puksel pikpi haidoira khambal chawbi haidoira khangdre. Adugine wakhalse khanthada ngaihak khara sawatkai. Hoi ai pabungda hairagane luhongba se kuithadana silhallagi. Aduni ita na ningol mapokta poi haidana ikaiduna lairabadi nungsiba makada thengna yauja taba. Aduna ne ikaibadu thadoklaga noi pabungda haihoro. Ashumna shauramba liklaisu shauba faraga mayumda lehori. Anidusu mayumda sankri. Ashumna pungja haukibana numidang oisilaklami. Shana kunungdana maja ibungo mairangamba wakhalda Linthoigi saktam ningsing nokfe tausari. Matangduda pibana thongzildagi maja ibungo ayamukta sangjarake yabigadro. Mairangamba khalamba wakhalga pungsai sai khaikhraga. Yamni yelisa adum sangakpa yadro.
Piba henthoi ba majai bungo mairang amba makhoi ahumse angang pisak oiri ngai digi loinarakpana ngasi phauba nungsiba marup oina tinarakliban aduna amana ningthaugi machani kaina haibase kauthuknaraga ikoi koinadana asengu marup kumna adumak loinaraga lakliban ngasi majai bungogi matauda magi marup ani sungakriban Pibana wakhalga yamna nungaiba malida nokfet karibu oirigaba hangjaba yagadro tanjaduda kadomdagino henthoi basu phat phausilaklaga ho aisu khara khangjegedana yaroidro kaduda lairamliba anido henthoi bada yengai higatlaga sangakle hairaga masu majai bungo mairang ambagi nakalda git phamseli aduga khadang thathaba horai nati ngasai itawna tawribadubu karino haibanida mitka kupni kaw makai sangsarse nakhoi ani khakta ngaihorabagi mawongda tawribadubu aidi ngakpu ngaklurabaninya ngasina ahanbani itawna adumaina tawudo ningthaugi masa oijarabasu makhoi ahumsi luna tinabana maja ibungo mairang ambanasu makhoi khakta laiba matamdadi itaw kaunasi haibagi makhoi khakta laiba matamdadi itaw haiduna aduma kaunabani mairang amba nokfet tawraga hairi itaw aidi haidopam khangda aidi hairaga makhatada adum laibaduda pibana tap okle hairaga kaidoraba ningol mangonda ngaukhre natro henthoi basu adoi somdoi mali itaw magise makhoi adumna noktana harauna wari watai sanaringaida thongjildagi manaya mana chakpau putuna lakli majai bungo chakpau pujarakli ining thona ngaiduna lehori majai bungo hoibo majai bungo mairang amba madawanida itaw chakpau lae lukhana habiro silao ningthau na ngaiduna leihore hairabanina makhoi kuithana leithadri adumak saksang tamna laklam sare saminai satle saminai ningthau na su masagumna luna tawsai mantrigi masani pa piba amadi henthoi bu makhoi anisi asum lakpana ngaihaki matung yausilakpada mapai bungo amadi mamai biama maharanina makhoi bu ngaiduna lairambadu ubada ahumdo thaugalon ucharai ipa ibungo amadi ima ibiyama anibu khurumjari anidosu ining thawa amadi ima maharani bu khurumjari ning thawlulik ngamba amadi maharani lingjelna sapmana ba khonthokta sapmanana yare laklo sakse sathoklasi noi ngai bada loinamak ingthakri phamtharo sanaba tawrasi maya thang phanglabada majai bungo mairang ambana hana magi famfamda famkri madudagi ani adusu nakanda makhogi famfamduda tapna famtharai ningthau lulik ngamba saba haurasiko hairaga sagluktu khotharaga saba haukri maharani su sakri mathang loinamak sanari ningthau sana nakhoi ahumde ngasai kadai da koiba satluriba mairang ambana panthau aikhoi awang thangba khuntat khun phauba yaujaru khundubu kamdo hoge panthau yamna phajawi asang amana pungsang sangawi mahai marongna jum phalawi khuntat khundagi ayambani konongda mahai marong sing hawai sahi khudingi karak liba mayamsi ingna singna panba khulni pukning huna phajabani hoi panthau phajawi pukning huna phajai hairaga wakhallamada nokfetaw mama maharani su sana masani padi yengambani ure masani pagi minokto aduna hayai isagi thamoibu hubi ningol mahaksu lehaubro mafamduda mama ibi magi waduda sak saramba mairang ambado khanga hagat khiduna makhut khallaga lok khangkhu khui biba madi henthoi badi nokmi tawraga lairi mama ibi mana isagi minokto ima sukhanginya
Ningo magi koloy minglenbu kanglakpro. Kanagi matchabu oirigaba. Kuntat kundasu sana konongi pamnaiba pari hangi pongna famsu oiribani. Ima hangene. Mairang ambana tapna. Yaranida ima nasa hana amukta matam khara loina jakhigi. Adaga kona ima ibi amaga amuk khangnabiyo. Matam khara de pibi ko nasada. Mama Maharanina. Hoi hoi adumna taurasi. Aikhoidi lairaba ina khunba karisu kaide. Isana pami nungsi haibado adum yaiko. Marak thatna ningthausu. Yai isana apamba khangadabani. Isagi punsi khongloini nahaka punsi lambi satminagadaba. Ningol mahakto isagi apamadu khaluko. Mairangambana hoi panthau hairaga makha tarakti. Tomina sakto adum sakri. Asumna makhoi sak saba loinaraga makhoi gi kada sangnakirami. Nupa ahum madusu punna mari thokminarai. Mairangambana itaw ngasidi ay wakhalse pothaningli. Potharuragi nakhoi anisu pothajaruro. Pibana pothaninglira wakhal sagatninglira amadi soidre. Hoi chachare sana ibungo pothabi horo mang parase. Henthoi basu khandi horo nungaiba mangdo mangbi horo mang pare hai hairamnaga ani dusu nok na satkri. Mairangamba nokmi magi kada sanghauri. Hamungda famtharaga hayengse ngaiba wadorida. He hayeng kaubi lairembi ima nangbu khara yangna yoksinbiroba. Nuja magi singlok sakpamdo uningbana hoirangli thamoisi puba wari. Amaromdana liglai mahaki panthauda hairagi khalladuna siktuna sariba sakto lepli hairaga gauri mababu. Babung nasawa mata haijageba. Pari hauna. Hayune. Isa thoibia. Kariwano ni haining ni batuba. Mama asu. Kariwano ni bema. Nangi pabungda haining ni batuba. Liglai na tapna. Pabung na haibiba masai bungo mairangambaga luhongbagi haibado ayajari. Kuitahan birano. Wado losinaba mangolkar o haibiyo. Parihan. Hadugi oire isa thoibia. Wado makhoina di aingonda hairatri. Adoga aina su haudok lutrini. Isana pame yare hairabadine. Hoine ipane hekta hana haudok laga loiredana. Wari gadi makhoi mapa masasi yamna mandra. Ningthau lulik ngambanaga pari hanangi nasanu pido imau oijarege hairakpaga. Yamna maluraga haibadi haidri kainaga hairakpasida liklaido mathwai waba hensilai. Aduna makha tarai. Kaino pabung ining thawna hana hairaktribaro luhongbagi wafam sibo. Hairaktrida. Masaibungo mairangambado magi masak matau magun thang ta haiba singbada ipana urubadagi. Isabo yamna thajaningbagi isada topa khanglajaba lairamabasu haiduna nangonda hana wamang yakpan. Adu karisu khalunuda ipa lairibasidi ipana phanaba loinamak singani. Aikhoigi kuntat kunsida majaibungo mairangambagi matik sabi kainya hairabadi isa khaktanidana. Babung aikhoigi kulse khaktanati laibaksida lairibasi. Karamna nasabu pukning yangna laitana laigania. Majaibungo mairangambana pamjaba nupi lairamlabadi aidi hana ining thauga pabunga wa loinarabra khaluraga. Isadugibo nangna napi taba makai waribra. Karigino ipani hinglibase isagini. Isana pami haibado loinamak taugani. Majaibungo mairangambagi khangnaba nungsinaba nupi lairamlabasu madu ipana tuminna mangan kini laibaksidagi. Hairapliba mapagi wadu tabada susut kaplamba liglaido mapukning khara yangna.
Aidi khangde pabung na yana ba sinbiyo. Ngasai maja ibungo mairang ambado ai khoi gi khulda laklammi. Magi senglok saktam do uru badagi. Aidi luhong bado kui thaba pamjadre. Mamana ibe ma yarese sak sari ngai da buka pa honga de. Sari ba sak to da nabido tasin khrabadine mathang mapokta saba thakpa phangde haina bani ko kaplanu phate ne nangbo. Nangi pabung na yana ba loy na magsinjani se sato sa thoklo. Liglay su kap libado thokli hairaga haraw sakto sakri. Mathangi numit ni. Parihan ningthawgi mamangda leplaga thawgalon uchari. Ningthaw na. Yare parihan pam langda lengselu. Kari haining ba kari tana siya Iningthaw ngarang ginumise ay khoi gi khuntat khunda maja ibungo mairang ambado koi thorak lamba mali aduda ay gi isani piga sakhang mai khang nai haiduna isanu pina paudam mido haibani ngarang se na khoi khuntat khunda koi thok lubada isana khoi da ba nuja masu thengnara ido parihan nangi nasa oire ko do madu kai doraba Nangi se nangi nasanu pido ay imaw haning libra. Isa na po pamlabadi ay dia tingba laite ko. Parihal haraw na ahoy iningtaw makoy masama sana koyda na raba mali. Matamsu chap chari lohong binabataw si haybabu kari kaibagini iningtaw. Parihan ay gisani pa na di ahalay koy ako ningdaba mali. Makoy matam khara khangna jakhige aduga ahul singda hairake dana ngarang si mahakna haijarai parihal nuaiba na masado mathung marang hori mana khalibasina maja ibungo mairang amana pamliba nipido masanu piliklai ni dana lokri ningthauna su parihal gi masanu pi oiramani haidana lokhiram asumna hokibana yausilakli pungsado Ngairi maja ibongo mairang ambado linthoi kawi nusa mahak pelakpa. Biba mangak tanggat tana yengli lakpra haidana ngayhak leibaga orakli. Ngarangi ningol oibi singdo ising sokpa lakla ribado. Ngasidi liklaina ngarang linthoi na pukiba pundo waigi aduga magi pachaba sanabu lasina ita linthoi nangna pu haidana ona thoglaga puduna lakli. Bibana lakle maja ibungo gi thamoy hobi nujado yokshi lakli maja ibungo mairang ambasu nokfet yeng thorakpada oi nujagi ningthiba mai thongdo ikaibage mami amasu taribado asummunna mamit koptuna yengaga lairibado yokshi lakli makoina lairibado gi mapada thoinuna liklagi khudangda khusinasi aduga sirol tawri ita nang hekta sangsilo maja ibungo se ita no opiyo liklai mamai du ikai baga khangkhire mahak hana kahorage matagumna masil kakhat baga maja ibungo mairang ambana hana kaurai linthoi masil ka thok lamba liklai do kaubangam adumak masil do karaga laikri Tembi yamadi thoinudi liglaida amuk yeng maja ibungo mairang ambada amuk yeng linthoi amuk yeng tawri linthoi maja ibungo na kaurak labada khumai kari haibage maja ibungo haidana nolok na khumjarai maja ibungo mi lai tega khangda khai nujana phamda wahai pareng amakhaktang haijagi yabigadra Hentoiba amadi piba ngasi sungakli. Makoy matau maja ibungogi matauda mayada haing sangwa kao makai chap lepli. Maya ka thoklaga mitamgumna mamisinga duni yengli matauda. Makha tarai maja ibungo nasu. Lintoi. Aswai fautang thoklao. Aduga hairagi. Lintoi su gari haigadoino kangsilaktaba haibado oiri. Mata singda amuk yengli kari hairakpa haidana
Matangduda puksel fajabi saraga liklaina lintoida. Ita chatlo mazai bungona haidoise kariwanu hangluro. Liklai mahak mikup sidasu asa adum tauri. Mazai bungo mairangambana lintoida hairaktoise magi waga oiramgani kakaidanaga. Thoinu Tembi nasu hangluro chatlo aidana haijilaklabada linthoi tapna makhong thangduna mazai bungo mairangambagi manakta sangsili. Mairangambashu mi tahaningdaba matagumna mamai laithoklaga khara chathokli. Linthoi su adum inari. Lampak macha ma lairibatugi mataida lepli hairaga makhoi ani khak wa khara hainari. Liklaya sumyengi linthoi gi mamaida asungang silakhibadu ubada mahak mathamoi laitau haiba yadri. Singnaba ama sum phausilakli. Tanjadu de hen thoibana isel sing ngasidi kari mathil sakrage. Magi se tomina laiba hainadabadagi sum wafam amadi haifam laitadana numidang wairam sida ayuki ansang hangli jani. Liklai di hanna fauba yenglakti. Ma wa sukumlakti. Thoinu amadi Tembi di harau horau adu saki ada saki haiduna komle. Lampak masa adudana linthoi do mamai fawu non khatpangam kidri asum luk thaki laimai da soro singkidore. Mazai bungo mairan ngambadi nipani sadana adom munne yengli nuja oibi magi thamoi hubi linthoi gi mataudo. Hai asumna mairan ngambana. Nuzan haki paukumdo ay hausimak pidrabasu ngasimak phangdrabasu kona piraklabasu mayaida adubu aigi thamoi gi ningaidi kuina thiama ngamoi aduna aigi awabase khaji khangbiyo linthoi tapna mazai bungoga lamba baba iti ipasade aduga mazai bungogi di Sana kunungi pamnaiba pari hagi machanupi aigi ita liklaiga luhongnaba haina singari haibasu tajei. Ningol oibi aibu laknabiba gumna khanjaido nasal oibi ayaknadi. Mazai bungo mairan ngambadi linthoina hairliba wasingdo tabada ngaksanaraga yengduna ngihakli. Mikup kharagi matungda linthoido satkige taubada hairi yasumna. Karino na hak na hairiba mayam dubo. Aidi kanaga luhongadoriba. Famnaiba pari hangi machanupi liklai haibadi kanano aita singna khangdi. Aduga ipa ining thawnasu aingonda nongmata haikiba laiti. Ipa ning thawamadi ima ibi amanasu aigi punsi khongloidi aigi apamba khanjau haidana ayaba pibirakli. Masibu aigi luhongnaba haina singnaba nupi lairabadi ayabado pirakhigadra. Mina pangai haibado nangna pangthada thajaribado arano wafamni. Linthoi sungakna mazai bungo mairan ngambada yengkhalai. Wakhal chamamni mata liklain haikiba mayamduga mazai bungo na hairakliba mayamsiga garino hainana khalli. Adubu wamatadi haidorakti. Tanjaduda masil yangbi Tembina. Ita tengzilakli ising soklurase mazai bungo hayeng amuk lakpiro ngasigidi aikhoi numita silakli hairakpada anido mayam lairibadu de yengai. Linthoina mazai bungo nasal oibi aihak amuk chacharagi hairamlaga adu senchachatkri. Liklai di porok sak haibadu oiri mazai bungo mairang ngambana mangonda amukta fawi yenglutabasida oiri mai sakpugumna masadu saklibado. Asumna makhoi ising sokle hairaga mayomda halaklami. Numito su haukri liklai wama chetna matangangkitri. Mathangi numisu mazai bungo mairang ngambado kuntat kunda nuja oiri mahakpo ngaiduna adum lairami. Asumna nungti ngaibase toimallaktana linthoi mahaksu kari haigadabano taugadabano khangsilaktadana ising sokpaga amatta thoglakidri. Laikainasu mazai bungo mairan ngambana kuntat kunda toina lakpagi maram hangnari. Matamna haukhiba khangaude numit kharani su haukri.
Nong mayay faraba numit. Lintoy mayum da matom talairi. Mamagi mapam lamdamda. Luhong ba ama thoi haidana mama mapa animak lamla panina ahing lekta ba yaroy isa thoibi nangsu setlusi yumda na tom da lehoba yaroy haijabani. Adubu lintoyna yum se matom da thadok panungaite mak sangauragi yumdagi mapa thoklam loidana haimambadagi lehobani. Mapa mama laitabani mapal thokta phisa konuda phisaring naida lakli mahaki mata ahumdo thoinuna ita nangdi phisari boire thabak yam phabasina mi masadi yade ko linthoi khangkau kaurakpaduda mamai fit on thoklagi yengi aduga aima ita na khoi lakli bro sumleplaga laidubu kaino kakhalao mangonda Makoy ahumdo kakhalati sumangdudagi adum thembina ita karak laroige nang oina kumtharao singju saru se Lintoyna ita ayum se kanamta laitiye noidum saruro ngasidi ayauragonggi thoinuna amuk koiroye ita lao singjudang saraga halakseba Lintoyna ita ngasidi ay yauragongeba Noi adum sathok luro hayeng ima hoi halaklagane ay khoida oina suraga sase singjudo thembina phare phare adudi laihoro hayeng laklage hairam naga sala sila o haidana fe tawraga thokri linthoi sum yengaga leho asumna numita silakpa khangaudi linthoi sa ngantana sathoklaga fingai hak saram le hairaga tumba sanglage khalingaida Makoygi yungena kada mi laibagi samilla mafangai. Madudagi tapna fisa kondagi kumtaraga yena kha shomda shumlai. Khangaudi yena khada lummaga lairamba kana gomba amana linthoi mahaki masil sat mention kibado. Lauba nang haudri uri linthoi gi mamit ani aduna fimu setpa nipara nipira khangdaba khara. Linthoi mamitagi mabi oro tana mabu kanbiyo haijari adubu khangbi khitri makhoi miyam sangduna masin mencheli hairaga makhut makhong pairaga amambagi tanjado lauraga puduna chatkri laikai do thengsilakpagi miwa minil khol amata ta khitri mayumda nungaina pothana ba tauriba matam oibana Kunnadugi kanashu sangnadaba thambal patagi sentharaga lairiba lairimbi lai haiduna kinariba pukriyadu tamna linthoibu puduna lai aduga masildo fina punsilaga makhong mukhut loina punsili hairaga makhwangda nungdum achauba ama punsilaga pukriduda inthakri Linthoi ngasina magi aroiba numitni khalladuna mathamoida mama mapa anibu kauduna tengthajari upai leitraba nusado ising manung aduda aroiba sor honba wana ngai makhwangda pulliba nungdum maduna asum singthakibana laimai yaukrabada Linthoi masado chap tinglaga mami chap yungna pangli hairaga ising manung aduda tauraga lairi Pukriyo sida lairiba lairimbi imaduna nuja mahaki awabado yengba ngamda mamitagi mapi tana kapli aduga hairi masildasu wahai khara yamna nungaitana he miyoiba nakhoi se pangida ko amuktang pokpa miyoi mapokse kaisu laitaba wadugi damakta punchi amabu irai laina manghanba ngamida ko haidana Shomnana Linthoi mamado masada karino khangdaba ehollama su khangphau phawraklami mami su prang pangshong de song mapambom su songami ish kari matauno karibu thoklaga ba haidana thawai mi koksinjai mathangi ayukni Linthoi mama mapa anido ayuk anganbada adum yumda hallagi icha matom ta leihawi haidana sangari ama waiduna halakpani nungthil pawopta mayum yoksilaklam Linthoi mamado mayumda khongthang launa thangduna sangsilai
Aduga kauri masabu sumangdagi satna nanghauroi matagomna. Isa thoi ima hoi halakle nangbu kadaida laibage. Mapasu sumang yausilagli. Mama, kaino imongda sanglaga adum kauba yadro. Sumang sidagi hekta lakthariba. Karisu hairamdi mangolda kakali. Aduga imongda sangsilaga machabu kawi. Adubu khumbirakthri masanati. Moi mapa nasanupi laitene. Ha, kadaida satkraba madya. Maning mayadaga lairabra yemune. Haina manasu thibado yauksilai. Adubu mafam amatada masadi thiba khangkhidri. Mama, nasadu mata singi yumdaga satkiba jatlane. Moi mapa khangde ai sasi kainom tauri. Ichani yumdagi sathoklabasu thongsidi lonchilamba yaina. Yang hangdoga layamlibase mabu kadaida. Mama, ngai khoni nangbo. Ay isagi mata singi mayumda satlaga hanglukhigi. Amukta tapthawne nangbo. Hairamlaga masu mapalomda chenchat thokri. Mama mahakti thawai wabu henchelai mapi oro taba makai kapli. Magi nupa halakpa ngaiba ngamda masu senthorakli mapanda. Phungga yaurakpada magi nipado hobe chelaklibado ubada hangjai. Moi mapa lehaubro kari hairake. Mipai mamai thongla mama mata singdi yumda loinamak lehawi isadi lakti hairaine. Wadu tabada thonggal ni kawba makai o khong makai kapthorakli. Ashomdana majai bango mairangambana mama mapa anida waram pumba tamli. Ipaning thau nasana pamba nupidudi phamnaiba pari hangi masa nupidu nati. Mahaki mata linthoi kaubiduni. Ado aina aigi thamoigi warolse phongdoksarabasu yabiraktre. Wa laithoklaga aibu phamnaiba pari hangi macha nupiga luhongnaba haina singnare hairi. Palem panthau anina linthoi hoida amuktang sale hairaga luhongbagi wado haudopiuso. Ningthauna isana pamlabadi karigi satloi. Isagi damaktanini nama napa ikhoina hinglibase. Ipa na khanbanane pari hangi masanu pido oiraboi khalluri. Phare natrabanina. Hayengmak nama ibani hektamak satlaga wadu haudoklurage ko. Ashumna numito haukibana mathangi numitni. Ningthau amadi maharani kuntat kunda lakle khongburai kaya puduna. Sana thaknaba haira asa thakpuduna kuntat kun yauksilakpada phamnaiba pari hanga hana uknaredo. Pari han ingangai ningthauna mangonda wamata so hairakta lenglakpasida. Ningthauda thawolon ucharaga iningthau kari laibirabagi itha thajadana aikhoigi kuntat kunda lengbirakpadi. Ningthauna phamnaiba pari han aikhoigi isagi imau haiba laklibanine. Ha, kari haiba iningthau. Isana pamjaba ningoldo kunsida lairiya haidana mayumda hekta laklabani. Pari hanna. Oh, iningthau. Aingondasu karisu hairaktana hekta lengbirakpasi hairaga makha tage taubada maharanina marak fathalai. Pari han isana pamjaba ningoldo linthoi kawi. Haina hairi. Nanga thengnaba yamna phare. Makhoigi mayumdo amukta tau. Aikhoi thengthakrani. Maharanigi wadu tabada phamnaiba pari hando makokta karigumba ama ningsinglakpagumna taukhri. Manadi makhoida lai haidana khalluri. Adubu maharanigi wadi hiktokpa yadabanina asumna hairi. Maharani linthoi haibidudi aigi sanupiga mata sanabani. Makhoigi mayumdi sidagi khara satlaga lairi. Lakpiro aimang thajaragi hairaga setpa hokri. Ningthaugi sagol gari singdo phamnaiba pari hangi matung ille hairaga linthoi hoigi mayum tamna lakpana yauri.
Makhoi pulap linthoi mayumda mari sangsilakpada linthoi mamado angaubi amagumna mangolda famnuna lairibadu ubada kauktak sai ningthau maharani anido. Maharanina yumsibo isa linthoi hoigi yum natranya. Imang mangna famlamba mama oibido machagi mingtabada gyan khanglak lakpugumna yengai. Aduga hoi mani aigi isa hangbibagi marambu hairaga munna yengi. Gyan lakli base laibak sige ningthau amadi maharani gani haibado. Family bado fuk haugatlaga iningthau amadi maharani anibu khurumjari haidana thaugalon uchari. Mapawda mi lakpagi makolda tabada thorakliba mapasu ningthau maharanina sumangda leplambaduda sensilaga makok nona thaugalon uchari. Aduga iningthau amadi maharani kari thabakki lairaba aigi yumsida lengbirakpa. Lengkhatpirao mangolsida haidana phida thai. Ningthau maharani anido yare haidana fidaduda famtharaga hairei. Ningthauna aikhoina laklibase nakhoigi nachanupi linthoido aikhoigi imau oijarage isani pagi thamoina khoida jare haidana haiba laklibani hairaga nokfe tawri. Maharani su mani nachanupido imau oijarage kadai imaudi kadai de laikhraba. Wado tabada mama mapa oiriba anido biroinaba midyengdi yengai. Aduga hairi mamana iningthau amadi maharani aibu kari haina kari kumu haibano aigi ichado. Ningthau amadi maharani du yengnaraga kari tawba yaure nakhoina kapliba sigi maram sengna hayu. Maharani iningthau aigi ichado ngarambigi thiba khangdana lairi. Mapane aikhoi ani ipamda luhongba ama chetlubani. Mahak matomte yum thadokpa nungaiti haidana leihobani. Adubu aikhoini yum yaurakpadadi mahak leiramdre. Nupini cheng chongba tauramgadra khallubani. Adubu hausik phauba magi mawa mapau amatta phangdre. Hairakliba wasingdo tabada ningthaudo famlamadagi fuk haugatlaga kari haiba hausik phauba magi pau amatta pirakri haiba. Adudi mahak karigumba hairaga wakhalngi hakali. Shatnabini ningol ama sagai amada senba songba taurabadi ningol mayumda ayukta pau haidokpa lakpa haibasi. Adubu haidokpa sulakte hairabanina karino khangdabi ihul ama fawalli. Maduna hangai ningthauna nupi masadugi khangnajaba nipaga leibra nakhoi khangbra. Mapana iningthau leite isado isam samjabani madugi lambida salam khiroi. Aisu laikai mi hamna ninbung ngangnabadagi tajari handak majaibungo mairang ngambaga aikhoigi khulda nungtige laklibado haigi isa linthoi unaba lakpani haibado. Adubu isa madi atonda lairaba mama mapagi masani khallaga majaibungo mairang ngambaga lamba paba yaroi khalladuna mahak yumdagi mapal thoktaba oigani khalli. Handak numit kharani ase yumdagi hentokhidabani. Maharanin amok aduk puksel sengbi isado kadaya laikhraba adudia. Iningthau nupi masase leibak sigi karamba mafamde leibage haibado amukta thibiyo. Mahak khudong thiba taramgadra khanjai nanai oibi ayhakna. Maharanigi wado tabada ningthau panthadi. Mahaka lakminariba lanmi singaduda lenthoi thinaba yathang tauthakri. Sagol lanmi singdo yathang fanglabada thoknakri. Masaidigi wari tariba famnaiba pari hanchu yauksilai. Iningthau amadi maharani aisu isa linthoigi likhul thiba yausagi. Mahaksu isa gumbani majaibungo mairangambagi maning thungansi haidana thiba yauba chatkri. Asomna ningthaugi lanmi kayana linthoi mahakpu thirabasu phangba kaubadi laikhidri. Majaibungo mairangam manasu thiba yaba thire adubu linthoi mahaki haksang phau phangdrabada thamoi sangna kapli.
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯇꯩꯕꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯔꯥꯟ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯥꯔꯤꯍꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯔꯥꯡ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯁꯤ ꯇꯤꯟꯉꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯔꯥꯡ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯂꯨꯕꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯔꯥꯡ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯌꯦꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯏꯇꯥ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯀꯧꯔꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯏꯇꯥ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯅꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯧꯔꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯌꯦꯛꯇ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯑꯃꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯒꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯨꯜꯁꯤꯕꯣꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯜꯁꯤꯕꯣꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯥꯕꯅ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤ
thokli matam amatada kappa nokpa anigi khonjeldo kapli baduna linthoi gi sakham oiba tangkhai duni nokli baduna pukhri du gi lairimbi ima gi sakham tunan lairimbi ima gi mamai tangkhai adudi masam mana sangna koi pai pai raga asum changsilai liklai gi manakta liklai kiba na masado thak thang nikli makutu sunabana saina do khangba ngamda family bado kiriba sakham ani thokpaduna magi manakta sum changsilaklabada anaba makut aduna namli hairaga maning handuna asum mangolom da satnaba hotnaribado khangaudi magi makhongda ta phakhiba liklai ima haiduna kauduna kaplau lauba horakni kanna anirak ahumlak laubaga khangaudi liklai mahaki masado mamai tangkhai pan mini piaduna fallauno songsilakpado athengba hingasida machana laukhibadu taraduna amaromdana mama mapani do mikap thoraktuna mamit yengaramlaga fan famungdagi songtharaga masagi ka tamna sensilu adubu masanu pide lairamdri bari hanna nupi nasanu pidi kadai laikhre kangkhalo kha koi thiri adu phangba kauba laikhidri animak singnaba mit yengnaraga mapalda amuk senthori mangoldagi lepaga machabu kawi matamduda uri thabal mangalda sumang matolda famlaga lairibado pari hal amadi mema isa thoi kauduna chenchili liklai sumang matolda saitik ama pai hairaga laimaida karigumba ama thibagumna laimaida loinamak kothoklaga lairambaduda mama mapana kauraga chensilakpaduda mamito pairap ni yengkhalakpada mama mapa anido khangpre khang adubu masani na dum changsilaga isa thoi nangdi sida kaidoriba ahingsida liklai tapna dum khumai aigi ita linthoi thirine wadu tabada pari hal amadi mema mamit mana chap yungkri machagi khudang ta pairaga singkhat ke tawi adu liklai do hawal au yadri adumak famlaga laibak to kanna holi mama masi amukte imungda pusanchi hairaga makhoi ani sangna singkhatna ba holnai matamdu de liklai do yamna sauna ai italin thoi thiri haibane haidana khonsil ani thokna hairakpada khudang pairaga singkhalamba mama pa ani do amuka su khangpre khangduna masada paira mama ko singdo fat thadoknai pari han khongpham amani han thoklaga mama shidi mawong amani asumna swaida adum thamlabadi ai khoina tawkhiba mayamdo loina mina khangnaраklagani aduna imungda namna pusin krashi me mana mapa as idea kizare kaino magi khonjel sibo ahum tholibase amuk sulin thoigi khonjelda mabo ayam wari aibu ising manungdagi amuk te lokhatpio haidana hairi maduni hena ki khre me madu kapngang tori mapa sidilin thoi gi khonjelni kamdoni mapa nang mapa natra nasasi amuk te kansi maiba kausi natrabadi yararoi pari hona nupi maiba kauba yaroini maiba kaurubada sana konungda aikhoina tawkhiba mayamdo sabak phaklabadi aikoi punchi suppa kasum changda punchi lenba tarini nasagi makhusi pairo imungda singsin kasi matai manau anido machanupi khudang payuna namna imungda singsin kai liklai lauri khonjel hum thokna ai ware ai bukanbiyo ai ware imong hek yobaga thongsen lon silaga masagi makhong mukut pulap na puncheli pari hanna ai mama nasanu pisya dum punchilaga thamdrabadi soidana aikoi loina sinaba tari tanjadu de liklai do linthoi gi khonjelda ha yana khanna makhol thokna nokpa horli mi mana nupa tabro mapa nangbo asmaina sumnok labadi mina khangna khragani kamdongni sibo pari hal phiyama lauraga masagi mayado phibul namsili aduga hairi mama asi phise lothokpa yadi adum thamu ai khoi leiba ka thangnaba lamdagi chatle hairaga maiba kaurogi adubu ai sana kunungda hana setlaga thabak setlogi haidana ayaba lawdaba yaroi ai sana kunungda ayeng ayuk setlaga
matam kara kiroigi haidana ay hairam lagi. Niyamana, adubo yagadrane nipa, nasasi asum na sum tamba yaradro. Makoy anina adum na ngamdari ngaida, makoy yungi mangoldagi kaurei. Ima, babung, si thong si hango, haidana, makoy masanupi konjelda. Pari halamadi miyama, mamit chapu muklauna, makoy na punno tamliba masada amuk yeng, thonglomda amuk yeng tauduna layri ngaida. Imungda layri balik laydo, machilda people namna, ki haidana, konjel thongna amuk nokpa horagli. Masan nokliba makolda tabada, mama mapa anido kibana, masa pao masileng mangamda, sap yung na adumak leplaga layri ngaidani. Makoy yung gina kalukada, mi ani yung koy sien magumna, tung siya na makol taba horagli. Mamang thong dusu, nang kairagi matagom na kan git namba horaglami. Lamjaw dana. Tao hui kaya na toragli hairaga, sing na mamit na lai uvugum na kapahong naragli. Shanggol da lai ba sanbi sanaw kaya, mo hai na kong bahori. Kuntat kulsi, akiba mo nga maninga si uiragli masi. Pari halamadi miyama, masileng mangamda, masado tak ni kwa makay, adum lip. Pari halna, karino uiragli ba mong sibo, karino, hai na, wakal da kan na kalingay dani. Makoy imungi lain tawi bana, konjel tok na lauri. Hey, isa inay oiri ba nang na, asway ba ama taurure? Aduna, oirak iba mayam senang na tauba na nang napangmani. Ipa na nang bukan di ba ngamloy? Hayram laga mukchap lipri. Mema, duge kyaw sumki ba kangaudi, masyado tak ni kwa makay. Moya ba, ay koy na tawjakiba asway ba do, ining tawda hayjarasi, ay koy siyang jarasi, natrabadi. Hayraga, makatawang amda, masyada mo iyeng laga kapagalay kay. Parihal, makokpay na kangli, makok to po bang amdri. Mahak na masagi da kakhalaga, misabo halo ba pum na mang batari da ko kanbada, masado akiba na lang goy siyan kay. Som na ahing asimak da mazay bango mayrang ambado, mahaki mamang da ukiba, tambal pat adom da matom da lai. Sing na ba na yom lagani, lagli ba do? Masada akiba masik na mata faudi, asumlak pa na yaw silagli tambal pat do. Mamang da lintoy na kumtakiba, layrimbi layba pukri mapala duda, makuro kunta duna kap na kauri. Lintoy, ay gitaway! Nang bukay da laybagay! Ay nakauri ba si Tarabadi, ay gipakumpira o, ay gitaway! Ay dun, tingtari ba do, Tarabamari. Pukri da layrimbi imado, ising iyay dagi masik mangal galoy na lintoy gihasang polang bu, bukat laga fawalai. Mazay bango mayrangam ba? Kaplambaga do saplip laga yengli. Mangal nai na ising iyay dagi fawalak liba do mamitay. Makut anina kalaga munna yeng selo bada ori. Laibak miyam na sikre hay na kiba haksang polang fawat tiba fang na layriba nuza oibi mahaki tawai lintoy do. Mazay bango mayrangam ba? Kantaruba tauda, pukri duda siyantazay. Kara siyantabaga, layrimbi imana. Ngay ko ni pamasa, nahak kang palda kakatlo. Pukri sida miyoy na koy na kumtabayadi. Nahakaurabara. Kaugzan tiba ni pamasa, hay dun hayrak labada. Mayrang ngamba makong do saklip laga hayri. Makut anilo na duna. Layrimbi ima, nasabo nga pigani. Ay, afafata karino kanta sabang amaudri. Ay gitaway lintoy bo ipamda sinabiyo. Layrimbi imado na kangi, nipa asina, mahak na ngakpi senbido na tamliba, ningol oibi mahak asibo, kayamok nung sijaba haibado, ado na hayai. Sese, pakang oiba nangonda, sinaragi, nuza mahaki taway na, nang bukhaurang nalakpa ngayram libani. Hayraga, sinarakli, mayrang ngambagi mafamda. Mazay bango mayrang ngamba, magi taway oiri bilintoy bukon sinjaduna, mamitagi mapi sadom tarakli baduna, lintoy mahaki mamayda, pupukta silabada, nuza oiri mahaki haksang duda,
Manjamagi mapido unsa pausili hairaga mangal naina langtik langna sangkri. Mahaki pirang na asumak lintoy gis haksang polang do da sangkri bado mahak na suure do mayrangam bado. Ngaksana na magi thawai oiribi lintoy da sumiyang lambadagi mamito lairembi ima mangonda amuk iyang khalakpada lairembi ima na mamon nokto na mangonda iyang nuna lairammi aduga hairi. Pakhang oiban nangi na tawyeng amdre lairembi aidi nungsiba kaina kibana nungsi may salang libi tamoyni aduna nungsiba kaina bagi may sak na koy anina di pangalaroygi salo nuja mahakpo nangi sanglenda puraga amayo may saw singatanaraga layeng muso ay na mahaki thaway di hapirabani adubo haksang nga se irol nung dakwi na layrubana mahak layeng drabadi yararoy salo pantaraga no taibang oibawo hayramlaga lairembi ima mahaksu ising irol nung dak tapna lupthakri mazay bango mayrangam bana he lairembi ima nahakpo hanna tagatjari ima nahak na aigi thawaibo amuk ipamda sinabiba tagatjari hayramlaga mahaksu lintoibo konsinbiraga layray tamna kakalagli asomna sanako nung tamna lintoy mahakpo puduna laklami somdana parihal amadi magi mayumda mathak makha ole yumthaktudasu goro kholi memana imandana wangang mangamda niklaga lairambado machanupida amuk onsinna yenglubada liglaido masil mayaga pungmo muselaga phibam amada lairamli ki haidana noklambadagi lom thekalaga imongduda chatpa hore imongadu akiba khonjel kayana nillari parihana mama nachanupi se yararoi kamdongni aibo karino tawdu sibo aibo haidana kapngang tawri memadi machanupigi matawdu ubada khangawdi gyan manglaga laimaida haitagri parihal magi loina bibo amuk yeng machanupida amuk yeng karambabu senadoino khangselakdraduna mangol lomda oina senthoklaga thongdo mapa lomdagi lonsilaga mangolda ngehak lepaga lairingaidani matungdagi khangkau kaurai pabung ai sida laiye la o chetlase parihal khangpre khangna mamai onthokduna kauribadu da yeng thorakpada leptuna lairamle imungda leihauba machanupido parihalna nangdi kanano nang aigi isa nati aigi isa di imungda leihawi nang haidana yamna kina matat wadu mapumphana phachina ngangthoka fawwa ngamsilaktri akiba henman kibana mana kina lairinga yuda machanupido mahaki manak tamna sum khuru kullaga sansaduna tapna kiraba sakphamduda changsilaklami parihal yengba fawwa ngamsilaktri kibana mamit mana sejen usilaga khang sumnak silakpana magi mamangda famlaga makhutuna parihalgi mamaida nan bahore madudagi khangawdi maraido khuningmuk sangna tingthoklaga mamai mamit makok sat leglakpado parihan koirau lawi masadusu kimanmana lengbo otpa ngamkhidri aibu kanbiyo ai rankre aibu mukta kanbiyo ai isane isagi iral yasari leibak miyamda aigi iral se haidok saragi ai ining thogi manakta sattuna linthoi thambal patki nakalda pukri da thadakhibani haidok saragi aibu kanbiyo hai madudagi khi noklaga mamai tangkhai oirambado miyamagi sakhamda charajara hanchillaga lairembi imagi saktamdo onthoraklaga hairi he tamba oiba mi fatta nangna tawriba misasi senu khallaga nasasi haibadoni chalu hausimak ningthaugi manakta aduga nasagi naral haidokluso natrabadi mafam sida hausi khudak sida nathwai loge hei pari hau tintharuga tawda fuk haugatlaga makhonga konthonga domda senthokri kanna seli matung handuna suyen matamaduda lairembi imado masammana isang sanglaga magi matungda pairagi inarak ibado ubada ngamjabi thaduna seli sum selakpana nongan fung tawrakpada sana kunung yori pari hal makhong ka to ina pungang sor thabet holaga thongak pasingi manakta chensilaga thong hangduna sangli hairaga
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯂꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯥꯔꯤꯍꯜꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯔ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯤ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯅꯤꯅꯦ 하이드나 하이나키 레이키들이 하이는 레이박 신마 동나 티나키바 누자마 학네 루홍바도 우바다 아시비 가이냐가 루홍레 하이드나 시볼 낭나키 바리할 아마디 미야마슈 까이숨 상대 본치 슈파 콩데 요링 당누나 탐크리 아두가 릭라이 마학티 nga시슈 앙아우비 아마곰나 쇼롤 바로 로라가 까이숨 상마농다도 막라이 Wari asi matang asida loy sinjari. Amuk kahana bikas NBS na mayambo kurumjari.